Tak widziałeś tam łóżko? Jak się tu krew kręci się w głowie? Na tobie? No tak trochę. Jakie ty takie uczucie tak mi się to ruszało, nie? Co? Chodź. Nie tulaj się. Ty pomalutku. To ty jesteś. Idź tu w lewo jeszcze, zobaczymy. No to chodź, idziemy na ten. Dobra i chodź, nie star. Pomału. Daj mi rękę. Uważaj na dzieci. No to chodź, idziemy. Pomału. Gdzie mama poszła? Proszę zabrać, stąd niewiasty i małe dzieci, bo strefa zmieniła się w gazową i może być bez happy endu. Tam panie, pan tak z przodu widzę, twardziel, niezły, nie zzieleniał, nadaje się na wikinga. O, a pani z tyłu niech się lepiej skontaktuje z lekarzem albo z farmaceutą. No.
Chodź tam. Wychodź tam tu. Don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat. And if that billy goat won't pull, Mama's gonna buy you a cart and bull. And if that cart and bull turns over, Mama's gonna buy you a dog named Grover. And if that dog named Grover won't bark, Mama's gonna buy you a horse and cart. And if that horse and cart fall down, you'll still be the sweetest little baby in town. Nie, to są dziady. Jeszcze są pani zelewce?
baby in town. Inne to jest takie miejsce. Jana, trzymaj się mocno. Będziesz dorosła. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for his bullet thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Trzymaj się.